Malawi Today. Tikulandire inomvera ku program ya sabata ino ya Tiuzeni Zoona pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS. Mu program ya lero tili ndi Ahadrod Zeru Mkandawire omwe ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association MAGA. Ili ndi bungwe lomwe limayang'anira ntchito za maboma ang'ono. Pali nkhani zokhudza Constituency Development Fund komanso kusuntha mabwana mkubwa ma DC komwe boma lachita. Tili ndi izi komanso zina zimene Mkandawire akuyeneka kuti atambasule bwino. Tikulandireni Ahadrod Zeru Mkandawire, MAGA Executive Director ku program ya lero ya Tiuzeni Zoona pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS. Nkhani imene ili nkamwankamwa padakali pano ndiyo khudzana ndi CDF. Ma MP akufunitsitsa kuti malamulo atasintha kuti nawonso akhale ndi gawo woyendetsa thumba limene la ndalama za chitukuko cha kudera CDF. What do you make of this move? Mukumayilandira motani nkhani imeneyi? Phwanya trust kapena kuti chikhulupiriro chomwe Malawi anapatsa kuti akhale anthu opanga malamulo moyimira Malawi, kapena kuti betray of public trust. Chifukwa Malawi anawasankha kuti akapita nyumba mwanu mucho akapanga zomwe Malawi kufuna, ndikamati representatives of the people. So makapanga represent maganizo omene muchayi, makapanga represent the general and broader interest of Malawians. Ngakhale malamulo akulendesa dziko lino a constitution amafotokoza bwino kunena kuti anthu amene apatsidwa mphamvu yoyendetsa ntchito ya dziko amapanga zimenezo mamwa Malawi, and amafotokoza mchingereza yake kuti own trust and that trust must be sustained. Kapena kuti chikolo chimene chino chizipitirira amala kukupatsa iweyo. And wapanga zimenezo mene ndikawo 12 inafotokoza nena kuti umapanga malamulo onse kapena chonse mungapange ngati woyendetsa ntchito ya dziko kuphatikiza ndi malamulo uonese kuti zofuna za Malawi zikhale patsogolo kapena kuti interest of the people zikhale patsogolo. Ndi mwene tikuonera zonse chimene zikubwerera sikuti zifuna kuona Malawi hayi, koma anthu 229 bafuna kuti apange politicize development fund kapena local development fund. Ndiye tinaona kuti tikatero so ndi kuti tikubwera mbuyo ngati dziko silira patsogolo. Komanso tinaona kuti chiganizo chimenecho chikudera pambalambanda kapena chiganizo chomwe khoti idapanga nena kuti zonse zimachitika mbuyoti kuti aphungu athu oyimba malamulo adziyendetsa nawo tsiku ndi tsiku kumakasankha zitukuko, kuma daily management or active management ya Constituency Development Fund kapena chitiro chilichonse chakumudzi chakudera ndo kapena kuti machingerezi Local Development Fund ndizophwanya malamulo makamaka gawo 789 kapena ku section 789 ya malamulo akuyendetsa dziko la constitution yomwe inagawa mphamvu kuti awa apangezi awapangezi kapena ku separation of powers. Komanso tunaona kuti chiganizo chimenechi chikufuna kuderera lamulo la kuyendetsa dziko lino lomwe imanena kuti simungasinthe magawo ena a constitution opanda referendum. Modzi mwa magawo amenewo ndi separation of powers. Tingati aphungu oyimba malamulo afuna kuti kutsogoloko adziyendetsa nawo chitukuko asiye za oversight kapena kuti aphatikize oversight appropriation ya ndalama m'parliament komanso active identification ya projects nizoterozo kuti akusintha separation of powers. Malamulo ndomveka bwino ku entrench provision kapena kuti first schedule tipite ku referendum tikafunsa Malawi. Ndi zomwe tinafotokoza kuti zimenezi
komanso tinafotokoza kuti chitetezo chimene chikupanga undermine sanamira ndi mfundo za mphamvu kwanthu kapena decentralization makamaka zomwe zinakhazikitsa pa gawo 146 ya malamulo oyendetsera dziko linalo komanso Local Development Act komanso ndondomeko ya mphamvu kwanthu omwe takhazikitsanso pompano decentralization policy ya 2024 yomwe imatsindika kwambiri pa sanamira kapena kuti principle yomwe timanena kuti subsidiarity ndonena kuti amene ali pamwamba pa dziko kapena ku central government asimapange nawo za tsiku ndi tsiku zimene zikuchitika ku local government. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Kumano tikamva aphunguwa akuti ikumanena kuti ndi Constituency Development Fund ndiye kuti asatenge nawo gawo sakuona cholakwika muzokambirana za mnyumba ya kutchula dzina chinthu chikuti nkolakwika constituency tonze kuti ndalama zozibwera pa constituency ndetse kuti akatchula constituency ndikuti ndalama zokuti phungu atenge nawo andikani mene khoti idafotokoza kuno kuti machimvekere khaniyo ndi kuti andimene tifotokoza ichi nthawi imamba Constituency Development Fund 2006 inabwera ngati njira timati last gap measure kapena kuti chinthu chongoti mwadzidzidzi kapena kuti chikonze mavuto amene anali pa nthawi imeneyi kapena kuti gap imene pa nthawi imeneyi. Gap ya nthawi imeneyi inanena kuti makhansa kunalibe from 2005 to 2014 ndiye boma inanena kuti pakuti makhansa kulibe but zina ndi zina council singapanga kupanda makhansa ndiyeno tibweretse ndalama yachitukuko tikupikira makhansa abwera ndiye pakadali pakuti anthu amene akusankhidwa ndi anthu ndi ma MP mwina abagwira ntchito imene tibika makhansa tifuna kwa Constituency Development Fund ndiye chiyembekezo chathu ndicho kuti tikafika 2014 tibwerere mwene zinthu zikhalire koma pakuti sizinatero ama MPwo ntchito amayigwirabe ndisi kuti kakhale kuti chinthu chimchidwa ku Constituency Development Fund ndikuti amene ayendetse ndikuti ndi phungu hayi tikati kuti District Development Fund sizothandiza kuti ndikuti district chair kapena district commissioner ndi azindisa chinthu chayi kakhale chinthu chochidwa kuti District Development Fund sizimatero yayi. Kumano sipangakhale kupanga reach a compromise kuti ku konsoloko kumaboma ang'ono agwire ntchito limodzi ndi aphungu atati adzisuzumira mmene pakuzokhala cholakwika chilichonse. Aphungu watu sikuti panafotokozedwa kuti asiye kuyena ntchito CDF kapena iso chituko nkhani inafotokoza ndokuti asakhuzidwe za tsiku ndi tsiku kukapanga nawo sankha chitukuko ndi kukapanga zina zonse kuti tsiku za CDF imene zimachitika mbulongo. Iwo ntchito yawo ali ndi oversight ndi unena kuti ndalama zonse zomwe dziko lamalalandira iwo amakapanga monitor panga provide oversight kuti ndalama zayenda bwanji. Ndingati Constituency kuja ili ndi ntchito umwana kuti ntchito yomwe yapatsidwa kunoko tirekeze pano akamanda 20 million kutsogoloka kuzibwa 5 billion ndi ntchito ya phumimba manuko panga provide oversight kunena kuti ndalama zomwe zinapita Constituency kwanga akapita pamene kuja kaona mabuku zikugwira ntchito yenera ndi aona kuti wathu kukula 5 billion kwabelo ndaonapo ndi akapayika report public accounts committee ku local authorities committee takaoneni kuti kuchitika chani ndiye aphungu ajapita ndikukaona kuti kuchitika zosakhala bwino ayina kuti apanda sanction adindo amene district commissioner kapena CEO tazafotokozeni kuti Constituency kunapita ndalama zinakhala bwanji ndisi kuti phunguyo ndikuti sizimukhuza CDF yayi zimukhuza koma zimukhuza paja popanga appropriate ndalama komanso popanga provide oversight ichito mwana patsidwa limamu dziko ichito mwana anadzigwira. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Makamba za ndalama yokwana 5 billion kwacha imene CDF iwonjezekereka kufika pa ndalama imeneyi mukuona kuti kuonjezera kumene kubweretsa kusintha kulikonse kwambiri chifukwa chakuti choti mudziwe chakuti pakadali pano timakamba kuti kuli maka gap andalama zachitukuko chifukwa anthu mayi muno amasankha zitukuko zonse zimakufuna kudzera mu ma process chamati district development planning kapena kuti urban development planning ikakhala makhoso ama mizinda ndi mathauni amati urban development planning system khala ku district development planning system anthu kudera kuchatekeze ngati kuno kuli Longwe ndikuti kwachitokula kwa Njewa kwa Khongoni akhala pansi kuzera ma village development committees ndikusankha zitukuko kuno kufuna kuti yathu nelikhale bwino
zaka 5 zibwerazi kudachitika chakuti zinthu zinopita pa area development committee pachaso ndikupanga consolidate anthu amene amakwera ntchito council mamumuza na planning amabwera kuzitenga chichicha kuzipanga mchigezi chake mati posting zipatsa ndalama kuti zitheke zofika ndalama zikati ndikupanga chibuku chicha kuti district development plan kakhala council ya town kapena mumzinda ngati muno mzinda wa Lilongwe ndikuti amati urban development plan ndi ntchito ya boma ndikutenga ndalama kupanga fund chimene chichi kuti zofuna za anthu zakumuzi zichitike zonse zingatheke koma mwina zofika kwambiri zikuziko zichitike ndetse mmechitika mbuyo mosemo ndikuti anthu akasanga zofuna zawo mapezeka kuti pazofuna zawo mwina 100 zomwe zikwanisire mwebi ndi makhumi zokha kapena 10% 90 osachitika ndikuti timati mphamvu kwa anthu khanga tikuti imachitidwa mchingerezi defranchised anthu samona phindu cheneni fande kuti samona kuti tikungosanga zinthu koma zambiri munatheka sizokwana vuto limakhala kuti ndalama zonse zimabwera zoyenera faika bwa ndalama icho imakhala kunyesolera na kulimbirana muna udera ya ndi 5 billion ndikuti tindichikhulupirira kuti magapo amene aja akwanidwa address ndikuti zofuna za anthu mudzi kumadera zizichitika. This is going to facilitate meaningful decentralization in this country. Ndimafunsafunso ili potengera kuti ndalama mukudziwa inu kuti inatsika mphamvu ndiye ena atha kumanena kuti ntchito zake sizingaoneke bwinobwino molingana ndi value yeniyeni ya ndalama kuti mwina dziko khanga limene zinalili kale mucha. Komano phiri 5 billion sindalama sewe inde ikozokhanga kuti value inatsika komano kuti mutenge 5 billion ndi sepa constituency mukukoza kumanga ndi 2 school pachaka chimodzi full secondary school manyumba aphunzitsi mukhaso kumwepo chichonse madesk ndikukhala ndithu ana school kusekula ndithu munobwino ndithu mukhoza ndithu kumanga rural hospital ya full ndithu ya mphamvu mwaso ndikugulaso maambulance munawira 3 kumenepo mukhoza ndithu kumanga ndithu misika ndithu yokupilika yooneka ndithu ngapo mukhoza ndithu kumanga education scheme yawo kuthandiza ndithu mwina ma households over close to 1000 ndiye kuti ine ndamene dzakati mphamvu komano kumwe tuchokerako pa 220 million zafika 5 billion mwana ndithu kuti ndichampa yakulu ndithu mukaiwerengetsera kuti tilengere budget ya panopa ndikuti tikukamba za above close to around 22% of the national budget. Mukumverai ndi programu ya Tiuzeni Zoona pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS. Muli ndine Chisomo Chingwalu koma tili ndi Hadrod Zero Nkandawire iwo watu ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association MAGA. Akutambasula zambiri. Now, mundikhulupirira kuti mbuyo muthumba limene la CDF anthu akhala kudandaula wena kuti ayi limakumana ndi mavuto MAGA pakagwiritsidwe ntchito moyenera. Ndi ndondomeko zanji zomwe muyike kuti thumba limene likhale likuyenda molondola komanso mokomera Malawi. Tinali mkati mukuti motsogozedwa ndi unduna wathu wamaboma ang'ono ndi chituko cha kumudzi kapena Ministry of Local Government and Rural Development nena kuti ndondomeko zoyendesa CDF zabeso concept tili nkati mene pamene kumabwera bili mene ndiye sitikudziwa kuti odanenaso kuti kukhaso malamulo ena othandizira ma provision anafuna kuyika wakapena kuti local enabling act piece of legislation kuti ipange fotokoze kuti bwino kuti CDF zenda bwanji komano kuti izizi zomwe zili under contention pakadali pano zomwe tikususana nazo chikonzo chonena kuti motsogozedwa ndi nduna wa maboma ang'ono chonena kuti ukhale ndondomeko zokwirika guidelines onena kuti opindwa ndi ndalama zimenezi akhale munthu wakumadera wakumuzi komanso pakhale inclusivity komanso umene akukambira ndithu anduna athu olemekezeka bango PNP fotokoza ndithu mwachiverere ndi komanso ndi direction omwe ande kwa president wa dziko lino Professor Arthur Mutharika kunena kuti choyambira chenjeni pakhale openness, accountability,
komanso anthu akumadera atikena kugala lukulu posankha zitukukozo komanso poyendesa zitukukozo. Ntchito ya console amafuna kuti ikhale chamati provide technical and administrative machinery support, koma kuti zambiri akusankha komanso ona sasa kuti tsiku ndi tsiku zochitika zinthu bwino akhale mnthu akudera ndi mukampanga pawo kwambiri mnthu akumudziwa wakudera chinthu chachipanga ono chikhala chake ndi kukhala ndithu chamati active citizenship yopanga gadi kunena kuti zinthu sazikhale bwino. Pofika pano mwakumanawo kale aphungu kuti mwauze stand yanu kuna kuti ife amaga komanso mene tikuonera ndi CDF iyende motere nkwauza kuti tapanga underline mfundo zimenezi. Anatirina ndithu loero kali takumana nawo ndipo tafotokozera mbali yathu tauza stand yathu maso tapempha mama pa committee cha imayang'ana za malamulo legal affairs committee kuti ayang'ane bwino apangire consider chinthu chimenechi chisapitirire fachonena kuti ayang'ane the broader interest of Malawians osayang'ana ma interest ayo kati phungu. Tibwere kunkhani ina taona boma litapanga transfer ena amene ali mabwana mkubwa nkhani imeneyi mwayilandira motani? Ndifotokoze pano kunena kuti kwachitika mali deployment ma transfers most kwachitika ma promotions ena amene ali ma directors akwezedwa kukhala mabwana mkubwa ena amene ali mabwana mkubwa asunthapo ita kunja kwa ma console kapena kuti outside the government system ena anali ma console ena asuntha ita madera ena andisifukwa zomwe munthu unapereka ndokuti mwina ena pamaropo anakhala pontho ayitali mwina years ndipo mafaya kuti munthu akapeze fresh energy kwina zomwe ndithu umbali ya ntchito human resource zimapangidwa kwambiri comment komanso makamba kuti afuna kupanga maximize the human resource yomwe system kuti mwina akapanga film gaps kuna ndi kwino which is also recommended. Komanso ndinene kuti anatipanga wazati paunduna pangoma ngono ndichituko cha kumedzi decision isanachitike kuti apart from that pachitike zotere zipatsake ndizi and zifo zomwe aperekazo ngati bungu la koma ngono waife tuna kuti zinazifuka zokwanira kuti decision ichitike. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Kumano mukuona kuti zimene zisizikhudza ntchito za ma console? Zikuzokhuza inde kutenga kuti mbali yake nditi kapena in what context. Chifukwa sikuti shake up yo ndiye ikulu kwenikweni tiwausese mena shake up chifukwa mukatengera pa ma console 36 amene apangidwa deploy muna ndi 5 ngati ndi wakuisa ngati 6 ndikuti fete avikali msystem omwemo inde ina panana magapo ngati ina mapanga retire aina kupanga retire ina kupanga promote so amene apangidwa promote iwo achokera ma console omwemo ana ma directors ena amene achoka kunja abwera anakhapoka madisi mbuyo amene angopanga itapo mpano abwerisaso kuti experience yawo mwina ayipange be maximize inde mwina awe atatu ndakukhala chilendo koma sikuti zikapangiwe overall effect koma mwina chabati institutional memory amadzakamba kunena kuti mwina loyalty all that ya komanso learning curve wa mina mwina so ankhadangu aula mini system izozo singazipange rule out zimatha kutheka koma ni ntchito ya unduna boma ngono komanso local government commission komanso ndife ngati bunga makonsolo kuonesa kuti ma issues amene wapanga address bwino bwino kuzera ma induction ma customized training ma peer learning business hotels. Kono mwina munapereka upangiro otani kuti pasakhale kuti ndale zikuyendapo pa ndondomeko zonse? Upangiro tinapereka nthawi nena kuti anthu azipangidwa promote merit komanso nthidwa pakhale kuti pazifukwa zokwanira zomwe zachitika and tikozonena kuti ifime taonera ndi zifukwa zomwe tiwasazo mwina ngati zina zabisa mwina singathe kunena fuka ife sitimakhala nawo komwe kumachitika a final decision
mango panga automatic contact de chomana tuzazo ife we are satisfied at that time koma ngati zine zokuti zina basic ndiri matizipa kusokolo. Mwatsekulai ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Munanangulapo amkandawire nkhani yokudzana ndi kuti makonsolo asankhe adindo mmeneko kusankhidwe kwina mameya komanso kwinako ndokuti oyang'anira kumeneko yayenda bwanji ndondomeko yonse yosankha adindo maboma ang'ono komanso ku makonsolo. Mwene tikhozokamba kuti chachikulu nkhawa yathu ndonena kuti mwina agenda balance simayende bwino for first time mbiri ya makonsolo dziko muno wangosankhidwa nzima imodzi yekha makonsolo 36 yomwe ndokuli koma ko council chair ya palibe meya which is my baby council chair which is mine pato alikoma zomwe zatipatsa nkhawa kwambiri kuti ngati kuti sikusatira so ndondomeko ndi malamulo ena kuti pasa makhale kusiyana pakati pa mayenda abambo komano generally tikozoleza bwino anthu asankha mtendere asankha amene amafuna. Kunkhani imene yokhudzana ndi mameya ambiri amatero kuti ena amakamba kuti pamafunika anthu amene ali ndi ma qualification awo andi kuti abwere kumeneko nguyiona motani molingana ndi mmene zakhalira pakusankha adindo. Kunkhani ya mameya tawa ndithu anthu dandaula ena ndi ena kunena kuti yayi mwina ameya awa mwina ndi awa mwina sakukhusidwa nawo kuti mwina in their own reasoning they don't qualify to be a mayor. Izozo tazimva masamba amichezo komanso ena ndithu atilembera ngati mungu ya makonsolo kumanga kwatilembera ndithu kutilembera ndithu kuti sakukhusidwa ndi zomwe zakuchitika. Ndiye funso kumafunsa omwe anthu amapita kasankha kumakhansa amene amaziyenereza kuti akhali khansa nali kuti they didn't step up. Omwe anthu amakasankha meya amene amaona kuti awa ndi awa kuzokhala meya, why did you not reach those people and employ them for the test for mayor? So pena tima sokoza kuyankhula step up zimati futi ine ndima kuya kuti utsogoleri ine ndima kusiyana inde maphunziro ndofika kwambiri kuti mukhale utsogoleri ineyo ndifekenso ndinapita sukulu ndipo so pakadali pa maphunzirabe encourage education kwambiri fine maphunzira pa ndikakomeza kosi yakuti napita kosi koma ndimaonabe kuti uli mbiri yomwe mafotokozera kuti kuna anthu ambiri anachita zinthu zikuluzikulu fa nzeru zachibadwa amene anapanga ndege kuti mbiri zikwera amene anapanga invent ndege Wilbur Pandovile Light sanapita skulu ya engineering kozokhala munthu ophunzira bwino koma that's not a guarantee that will be performer. Manjira ina mutanthauza kuti kumeneko kulibe koma qualification kuti munthu akhale meya oyendetsa mzinda. Yes, ndikuona ukita kuti ukazokhala munthu ophunzira bwino but that's not a guarantee that will be a performer. Ukazokhala munthu osaphunzira it's also not a guarantee that will be a performer. There are many factors that are taken into consideration. Much as we are kuti school inde yofunika kwambiri kuti kuchite bwino. Izozo ndipo ndokwereza ndipo ndokwereza but that's not a guarantee. Komanso kunena kuti anthu amene amakonda kuyankhulawo they should be stepping up tukayima ukhasala tukayima umeya amene apangana wechera manda one of the well-known lawyers in this country anayima ukhasala nakhamera sana ngolubaluba pa social media kuti chakuti sinaende bwino sinaende bwino komanso ngati munthu nguyo yankwana basi na apale mwana ndinene motero komano kunkhani ya professional meya ulibe ndipo chokoma mwera ndithu maganizo nena kuti mwina mameya asankhidwa ndi mzinda wonse kulonse lat and ngati feyo kunga makonsolo zimene zimakulizana nazo ndipo kuti tsogolo kuti khatutenga njira nene mwina meya asankhidwa ndi kulonse ndi mzinda wonse wanthu makadali pano njira timatsata ndimene now njira yonse yasatidwayo yomwe anthu asankhidwawo ndi amene ndipo support ichito ayendetse bwino. Munakamba nkhani yokudzana ndi kasankhidwe ka amayi mmenemu popita chitsogolo pamene mukonza ndondomeko zinazi
kumene kumuunikire motani tikamba mmene munafotokozera mjaso kuti mayi mmodzi yekha. Pakadali pano tale tukonza kapena kuti tikupanga lenji kuti tipange tifusa akatswiri amene apanga fukufuku study ma research studies kuti atifufuzire kuti chinachitika ndi chani fa pano tikhoza mapanga speculate nditi kapeza chomwe chinachitikazo chinapanga course mmene tutenga ma recommendations zake kuti mwina tikhale pansi ndi nduna wanthu maboma ang'ono komanso ndi ena okhuzidwa stakeholders kuna zimene tizikonze kuti muna chisankho chobwera cha makhaso chairperson chaka cha mawa November December muna adzachite bwino. Tokozeni kwambiri kuti dali limodzi mu program ya lero Hardroad Mzelu Mkandawire. Bwana chifa tokoza kwambiri komanso mwina bomaiza ndifotokoze kuti ndiyasimikizira Malawi kuti ife tionesesa kuti malamulo oyendetsa dziko lino alemekezedwe bili imene yakaita kamera piro nda malamulo tidzapinda president asaivomereze asasaini koma ngati mwina mwatsoka zingadzachitike kuti bili imene yasanduka lamulo ife sachitira mwina maso kukwira ukhoti kuti bili imeneyi lamulo imeneyi akati chonse sagwire ntchito kuti mphamvu kwathu ipite kutsogolo tilemekeze malamulo a separation of powers komanso core and principles of constitutionalism. Majira ina mukangomva bili imeneyi mumadda kukhosi kwambiri. Hayi osabda khosi komano kudankha kuti we are going backwards in terms of our constitutional order in this country. Ndathokoza kwambiri Mr. Mkandawire. Zomwe kwambiri.